El arte de contar historias. Fragmento de la novela Policarpa de Albo Aguasola. La niña y la mariposa. La tarde era hermosa, las aves libres, el cielo índigo, el viento fresco y la melancolía mal consejera y contagiosa. Por lo cual decidió sentarse en un recodo del camino, debajo de una desnutrida y mezquina higuera, donde tenía su guarida una joven y risueña ardilla, aquella enamorada soñadora, y allí sentada con la pierna cruzada y rascándose a dos manos sobre la infeliz higuera, contemplaba el mundo mientras se soltaba su hermosa cabellera. Se sacó las zapatillas para estar más cómoda. Se levantó coqueta para liberarse el borde de la falda que hacía presión sobre su hermoso muslo. Y habiendo resuelto esas pequeñeces, suspirando de la emoción, se entregó a los más gloriosos pensamientos. ¡Ay! Si me abrazara Capotillo, entonces mi alma agradecida sí sería la ninfa de los estanques, la que suspira, la que ríe, la que ama. Parecía pensar la hermosa en medio de su ebullición febril. De súbito, desde lo más alto de la higuera cayó una flor blanca que se enredó en su pelo. Y halagada por aquel majestuoso presente que la naturaleza muy gentilmente le obsequiaba, la besó con insistencia, porque no hay nada que alegre tanto como una flor blanca al alma de las enamoradas. Creyó tener el tiempo y la luz necesaria para un momento de inspiración, y aflojando aquel pecho se embriagó de amor y sin esperárselo, sino más bien espontáneamente, dejó escapar un tierno suspiro y dijo: ¡ay! Aquel suspiro le abrió el alma y dio paso para que surgieran otros, y presa en aquella sublime atmósfera de felicidad, sonreía la hermosa ninfa, mientras sus trémulas y blancas manos se aferraban a ese albo trozo de terciopelo, convertido por caprichos de la naturaleza en radiante flor. Una hermosura hacía estremecer a otra. Había descendido desde las alturas para despertar en aquella alma un sentimiento nuevo y conducirlo por los senderos de la alegría. Ambas se contemplaban absortas, como imaginándose en posiciones antagónicas. Policarpa pensaba en la hora del escrutinio ante los hombres y se preguntaba cuál de las dos se habría de llevar las palmas. La flor no decía nada, pero parecía mirar con la misma inquietud, solo que era muda su vanidad. Ambas eran radiantes y delicadas, ambas blancas y puras, elegantes y perfumadas. Donde se perdía la elegancia, nacía el donaire. Donde se perdía el brillo, nacía el color. Al vapor de la atmósfera lo sustituía el perfume de aquellas dos flores, la una diminuta y desprendida,
la otra serena y virgen, las dos vanidosas y fecundas, ambas sinónimos y garantías del más casto y puro de los amores. Se preguntó intrigada de dónde vendría aquella flor y por qué había caído en su pelo. Si no serían caprichos del destino que llegasen a su vida hermosas manifestaciones cada vez que pensaba en Capotillo, y por qué no le había sucedido lo mismo con el amoroso Marcos. «Ah, Marcos», se dijo llena de dolor, «si estuviese acá, lo fusilarían mis ojos, jamás podrían valer 10.000 arrogantes y pretenciosos Marcos lo que vale el más humilde de los capotillos». Y así, tan embelesada como estaba, se enamoró de aquel conjunto de cosas y razones que significaba para ella aquella tarde tan maravillosa y el perfume de aquella majestuosa flor. Sí, parecía decir, aquel perfume tan finamente destilado que venía en el viento, elaborado a base de encarecidas esencias o exquisito olor a pétalos, a piel, a besos, olor a fe. Era como el olor amado de aquellas antiguas cartas de celebérrimos amantes que hacían suspirar a las enamoradas, y luego el vuelo de los petirrojos, el canto de los mirlos, el alegre parlotear de los halos y del agua en las cascadas, las transparentes pelusas de los árboles envueltas en el aire, la imaginada mirada piadosa y dulce del capirote. ¡Ah, qué delicias! Y no pudiendo soportar tanto derroche de placer, se le desnudaba el pecho, y esa era la causa de sus amorosos suspiros, y se decía entre susurros: «Oh amorosos soliloquios, quisiera yo misma poder decirme entre sonetos que vuele el ave regalada y mansa de la felicidad, que cante el duende travieso del amor, que mientras sigan cayendo flores, sean míos todos los cuentos de hadas». Esas horas tan sublimes que en nuestra soledad a veces el amor nos regala, esas ansias locas que sin saber de dónde vienen, nos contagian y nos empujan a querer volar, y esos sublimes e incontrolables deseos de querer besar esa boca que nos arrebata, fueron interrumpidos por el ruido tosco y sordo de una triste y desganada mula, que por el medio del camino venía renegando de su mala suerte y arrastrando la capotera. Oh, mula desgraciada que a tales horas vagas, oh sentimientos tan caros que en medio del áspero ruido entretenidos resbalan. Se quedó en silencio la enamorada ninfa y abriendo con admiración sus grandes ojos, vio que montado en tan fea mula venía un hermoso gitano de color moreno y de elegantes garbos, al cual sus castos ojos no habían visto jamás por ser aventurero y peregrino aquel fulano. Hombre esbelto de apetecida estampa, no pudo dejar de pensar la enamorada joven, la cual del triste capotillo ahora no se acordaba. Y allí con sus grandes ojos se quedó mirando aquella proeza, mientras esperaba de aquel forastero algún cumplido. Pero el gallardo y arrogante gitano, levantando el pecho, muy ovante y sereno sobre su anémica mula, continuó su marcha, como si no hubiese reparado en la hermosura de aquella muchacha, la cual se sintió golpeada por aquel colosal desprecio, y algo decepcionada lo siguió con la vista hasta que se perdió en el campo. Luego bajó su mirada y observando aquella flor que tenía en sus manos,
hacía ademanes de querer preguntarle por qué no la había mirado el gitano. Pero lo que no sabía Policarpa es que una vez que el astuto gitano hubo desaparecido de su vista, jaló del cabestro a la mula y se dijo atónito por lo que había mirado: guarda. Y más rápido que un resorte se apió de la maltratada acemila y fue metiéndose en el follaje, dejando a ésta que continuase con su paso lento y desordenado, y luego fue acercándose cada vez más a la candorosa doncella, y cuando ya estuvo muy cerca, se instaló detrás de la empobrecida higuera, y levantando con gracia su mano por encima de la rama, dejó caer en su pelo otra flor blanca que superaba en fragancia, color y belleza a la anterior, y la Pieride se infló de felicidad al ver que ese día se empeñaba en perseguirla. La divina providencia otra vez besó aquella flor y luego le comió los pétalos que esa y otras costumbres raras tenía. Luego respiró profundo, se inspiró y dijo, pensando cómo debía ser que estaba sola: si viniese a deshora Marcos a querer imponerse ante Capotillo, con todo el rencor y el fervor del mundo le diría que no, pero si la providencia me propusiese a este hermoso gitano como marido, entonces tremula de la emoción le abriría las puertas de mi alma. Esas palabras tan reveladoras fueron muy bien recibidas por el gitano, el cual ya daba como un hecho consumado el placer infinito de comerse aquella dulce y delicada fresa, y como para poner la primera piedra de la construcción que pensaba edificar, se fue inclinando aún más y cuidándose de no hacer ruido, para no echar por tierra sus intenciones, que no debían ser muy sanas. Dejó caer sobre la delicada ninfa una frutilla diminuta y colorada, muy jugosa y de exquisito sabor, que seguramente debió traer consigo de algún lugar remoto, ya que en esas tierras no se encontraba tan afrodisíaca pulpa, y todo lo observaba Policarpa con asombro e inocencia. Y entendía que eran esas cosas de la naturaleza regalarle con un manjar así, por lo cual, sin detenerse a pensar ni averiguar nada, antes, toda contenta y chafandina, devoró aquella exquisitez y se sorprendía de que esa higuera en el pasado tan mezquina guardase toda la bondad del mundo en sus cimientos y fuese capaz de reproducir flores tan distintas y frutos tan desiguales. Y no encontrando la respuesta a tan agradable misterio, se decía: secretos tiene la naturaleza que en medio de su infusiva bondad sabe callar y guardarse para ella. Pero qué conquista tan sublime celebrará esta higuera. Y como para todo parecía tener una respuesta, se imaginaba luego que tantos obsequios se debían a la dicha que sentía la higuera por tener el privilegio de ver sentada a sus pies a tan generosa y tibia hermosura, como debía hacerlo ella sin duda alguna, mientras que detrás suyo, escondido en aquel tronco, muy enamorado y cautivo, se sonreía aquel fauno y poniendo cuidado a los murmullos de su corazón, escuchaba que éste decía: hermosa doncella y hermosa tarde que se presentan en mi vida inmejorable ocasión, qué suerte fue hallarla, bendición sería besarla, aunque nada en este mundo con poseerla se comparaba.
En eso observó que la joven se chupaba el jugo que le había quedado en aquellos finísimos dedos, como deseando tener en ellos el volumen y el calor de otro fruto. Entonces, con toda la preocupación del mundo, se incorporó y, alzando con suavidad el brazo, dejó caer 1, 2, 3 y hasta 5 de aquellas frutillas. Y Policarpa, que sin saber por qué ya las esperaba, las recogía en su delantal y, llena de excitación, exclamaba: «¡Oh tarde tan espléndida y maravillosa! Milagro de la naturaleza es este, oh próspera y regalada higuera, que sin ser bien lograda ni ser fecunda en el pasado, hoy te me manifiestas y me entregas con entusiasmo todo aquello que no posees». E inocente al fin, como ninfa fecunda nacida y criada en aquellos arroyos, suspiró extasiada. Convencida de estar ante un prodigio universal, devoró con deleite aquellos frutos, y como no conocía la malicia que florecía silvestremente en el corazón del hombre, no se le ocurrió voltear la espalda y tratar de descifrar aquel enigma. Para ella era la higuera quien verdaderamente ofrecía esos frutos y esas flores, porque en medio de su efervescencia juvenil, de ninfa enamorada, creyó ser posible que aquella higuera fuese capaz de producir todos los frutos que se le antojaran. Se abandonó a sus sueños, dejó volar su imaginación y, tendiéndose sobre la hierba, se llenó de vida, se embriagó de dicha, se bebió de un trago todas las estrellas y, estirando con timidez su hermoso brazo, creyó atrapar al astro rey, que ya se esfumaba, y lo vio brillar con renovados bríos en su blanca mano. El gitano, a fuerza de contemplarla, también estaba en su momento de embeleso. El sopor del amor lo había absorbido. Su sangre era una lava calcinante que amenazaba con erupcionar. Su boca era la cima de ese volcán. Si hablaba, aquella lava se desbordaba. Decidió pues guardar silencio, pero la miraba con lascivia. Su cuerpo quería romperse. Su corazón era una zaranda que, ya cansada de bailar, empezaba lentamente a titubear. Bajo la algarabía y el devaneo de las muchachas, el líquido mágico del amor los había rociado con su espuma. En el alma del gitano habían nidos y en la de Policarpa habían pájaros. Eran los mismos pájaros que, cansados de volar, en el pasado se habían dormido sobre los escaramujos. Con los verdes ramos de aquellos escaramujos estaban hechos en el alma del gitano aquellos nidos. Aquellos pájaros querían procrearse y aquellos nidos querían sentir la tibieza que se escondía dentro de sus plumajes. Por suerte vendría la primavera, con sus gotas rejuvenecedoras y sus cantos de esperanzas para llenar de expectativas y de vidas aquellas quimeras. Y por esas razones, aquellos dos enamorados pechos eran candorosos senderos poblados de amarillentos setos que esperaban impacientes que brotara majestuoso el botón de la primera flor. El gitano pareció salir de su letargo y, buscando en sus bolsillos, sacó una pequeña caja, de cuyo interior salió una hermosa mariposa de color pastel. Era una de esas graciosas larvas que, despreciando la virtud de ser crisálidas, añoraba con toda el alma ser una maravillosa flor, pero al no lograr cristalizar su sueño, vagabundeaba por la vida, resignada a su destino de ser ninfa de los aires y logrando con eso, quizás sin darse cuenta, el majestuoso favor de ser al mismo tiempo mujer y rosa.
lograba también un maravilloso equilibrio entre la metáfora de pretender ser reina, siendo esclava, y la realidad de ser un divino prodigio de la creación universal que danzaba alegremente en el aire, que se lucía ante los enamorados ojos de algunas damiselas. Donde hay una mariposa gravita el espíritu vanidoso y fértil de la seducción. A su alrededor se funde el encanto y se regala el beso. El color y la poesía hacen su entrada. Se oye el canto enamorado del amor. Donde está el amor, está el milagro de la creación. La mariposa es el alma de la mujer. La mariposa vuela y la mujer sueña. La mariposa posa en la flor y la mujer, posándose en el nervio, se entrega desbordada de ternura. Pero la mariposa es un espíritu alegre, que aunque trae música al revolotear entre los pétalos, desaparece. En cambio, la mujer se enreda en las cuerdas del corazón y se aferra a ellas como las grandiosas flores de una madreselva. La mariposa vuelve y la mujer no sabe cuándo aparece, porque ni siquiera supo cuándo se había marchado. Una es volátil y la otra es perenne. Sin embargo, ambas son deidades con las cuales el alma sueña. Son dos espíritus celestiales que, entregando la dulzura de sus encantos, entregan también lo mejor de sus vidas. Ambas se duermen en el embeleso de un corazón viril que busca perturbar sus presencias, por lo cual son deidades maravillosas y frágiles que supo crear el Dios del amor para el deleite y el regocijo de ese ser taciturno y noble que, doblegado ante sus encantos, ha de construirles un pedestal para que las cubra el brillo, el rocío y el esplendor de la majestuosa gloria. La mariposa se posó en el borde de aquella caja. Con sus ojos de enamorada contempló el mundo. Caminó por los dedos del gitano, luego, transpirando felicidad, agitó sus alas y se columpió en el aire. Aquel gitano la observó con esa sensación de triunfo propia de los corazones seguros de sí mismo, con esa especie de melancolía, felicidad que existe en los sentimientos encontrados. Tenía en la boca un sabor agridulce al saber que ya no la volverían a tener nunca más, pero sonreía porque ella volaba majestuosa al verse libre y se perdía entre las flores, entre las hojas, entre las ramas. Él la siguió con la mirada y le deseaba lo mejor del mundo, porque esperaba de ella un favor enorme. Le dedicó un beso llevándose los dedos hasta la boca y luego, soltándolos en el aire, le dijo con esa angustia que sale del alma cuando algo de nuestras vidas se aleja: ahora sí, hermosa, agita tus alas y arrastra al mundo con tu felicidad. Vuela, vuela, contagia al silfo con tu elegancia. Sé precisa y generosa, que una hermosura igual te aguarda. Luego, desviando la vista a donde estaba Policarpa, se agarró el pecho y en un suspiro que le brotó del alma, pareció decirle a la hermosa: tú serás desde hoy mi mariposa. La mariposa se posó en el pistilo de una flor y al ver que no podía mantener el equilibrio, agitó con desesperación sus alas y se posó en el pétalo. Se veía radiante, altiva, pletórica, majestuosa. De pronto la fuerza de un ventarrón se introdujo entre las ramas, se coló por todo el valle, haciendo bramar el follaje y despagando hojas de aquellos retorcidos ramos. Aquel viento también llegó hasta las flores y pareció fijarse en esa flor blanca donde a duras penas y adquiriendo una figura heroica se balanceaba aquella débil mariposa. Aquel enfurecido silfo empezó a columpiarla y ella a posicionarse en el pétalo,
y todo ese conjunto maravilloso que era insecto, corola y hojas hacían temblar a la vapuleada flor. En eso la observó Policarpa y tuvo miedo. La vio luchar contra la naturaleza y hacer por momentos esfuerzos desesperados para contener los furiosos embates del celoso Orio, que haciendo uso de todos sus elementos se empeñaba por destronarla, porque al no querer reconocerla como mariposa, le parecía que en un punto la superaba en belleza aquella flor. Una ráfaga enfurecida le dobló un ala y la mariposa, desprendiéndose heroicamente, empezó a temblar. A Policarpa aquella escena tan conmovedora le pareció el inicio de un gran desastre. Entonces, rebelándose ante la injusticia, se levantó y mirando que la pobre mariposa ya se desprendía, dijo: «Oh, pobrecilla de mi alma, se va a caer». Y corrió hacia ella y se le paró frente al lugar del desastre, con su pañoleta extendida, para detener al viento. La mariposa se enderezó lentamente y muy penosamente cerró sus alas. Permaneció un segundo en esa posición, indecisa, inmóvil, desesperada. Luego, al notar que ya no había tanto viento, las abrió, las agitó y voló. Policarpa, que ya se creía su dueña, se fue tras suyo. La hermosa mariposa volaba tan bajito y tan lastimosamente que le pareció a la niña cuestión de segundos atraparla. Entonces se esmeró al máximo, aceleró sus pasos y estiró sus brazos. Aquello parecía una extraña combinación de divinidad, ingenuidad y belleza. Venus eclipsada por el resplandor de una luciérnaga. Narciso desde las piedras admirando en las aguas el reflejo de sus hermosos ojos. Armoniosa reunión de Nereidas y de Náyades, las primeras cambiando a las segundas por pepitas de oro sus blancas perlas. Tal era la hermosura de Policarpa, hechizada por la simpatía y la candidez de aquel frágil lepidóptero. La mariposa cruzó el sendero y penetró en el bosque. Se posó sobre los escaramujos, se columpió en el aire, se camufló en el verde, y Policarpa, risueña como un ángel, seguía tras su vuelo, agitando sus tiernas manos y estirando su cintura y su largo cuello. Parecía que hacía piruetas en su afán de atraparla. Y en medio de su industria, que se quejaba llena de angustias y rabiaba, saturada en excitación y cóleras, y después de todos esos ademanes, gemía celeste y enamorada, mientras que ajena a los acontecimientos y disfrutando su itinerario, orgullosa mariposa feliz revoloteaba. Y aconteció que aquella frágil marioneta, acelerando un poco su caprichoso vuelo, enfiló hacia el riachuelo y se posó en las lilas y luego en los nenúfares que, abundantes y regalados, en medio del agua estaban. Policarpa, que por nada del mundo querían perderla, se llegó hasta la orilla y desde allí la observaba. Parecía inquieta, indecisa, enamorada. Al ver que la mariposa no alzaba el vuelo, decidió ir a su encuentro y, temiendo endolar su vestido, se lo desprendió y le dejó en la orilla, y desnuda como una diosa se metió en el agua y se acercó a las lilas. El gitano, escondido detrás de un tronco, no podía tener placer más grande. Tomó a volar la mariposa y se perdió en una floresta que estaba un paso más allá del río. La Virgen salió del agua, se cubrió de nuevo el cuerpo, pero en su afán de no perder de vista a la mariposa, lo hizo tan rápido que no se dio cuenta, que dejó al aire un blanco y diminuto seno. Iba llena de ansiedad. Parecía que en su frenesí daba su vida
y empeñaba el alma por atraparla. Y por eso, sin dejarse vencer por las pequeñeces, se fue tras ella, por aquellos senderos y aquellos valles. De pronto se acordó del velo que guardaba en su bolsillo y que usaba para cubrir su pelo, y se dijo eufórica: «Oh ingrata, por siempre bella, y desde ahora por siempre mía». Y luego, abriendo aquel velo que perfectamente le servía de red, atrapaba por segundos a la que siempre ansiaba. Pero luego, al bajar el velo e intentar tomarla, ésta nuevamente se le desvanecía entre los dedos y elevaba otra vez el vuelo, en una escena de belleza y seducción digna de llamarse la danza de la hermosura o el baile de las crisálidas. Así se le fueron las horas a la interesada ninfa, que, entretenida en su primorosa faena, muy coqueta y enamorada, se paseaba por aquellos campos detrás de la alegre mariposa. Finalmente se agotó la mariposa y huyó a refugiarse en una alemada muy elevada que estaba al otro lado del riachuelo. Pero una vez que se internó en ella, al parecer la encontró impenetrable, y entonces volvió a su lugar de partida, la higuera, y tras suyo, también agotada pero locamente enamorada, la seguía Policarpa, como implacable Diana. Dice un gran proverbio que muchos seres nacen torcidos. Aquella higuera, por ser en algo esbelta, tal vez rompía ese género, pero tenía una concavidad, y desesperada por escabullirse, se introdujo por ella la hábil mariposa, y por un momento respiró aliviada. Para Policarpa, esa desesperada acción fue el preámbulo de su victoria, y entonces sonrió feliz. Por fin, después de tanto perseverar, la creía en sus manos. Se llegó al tronco y colocó en la boca de aquel hueco su fina red, y desde entonces, radiante y con su aire triunfal, besó aquella higuera y exclamó: «Oh divina higuera, querida y maravillosa mía». Y se quedó allí de brazos cruzados esperando el momento de la captura. Pero pasó un minuto y luego dos, y aquella mariposa no salió. Entonces, con ternura y desesperación a la vez, golpeó la corteza para apresurarla, pero ésta parecía no asustarse ni tener prisa alguna por visitar de nuevo al aire. Entonces quitó la malla, colocó el ojo y no vio nada. Adentro todo era oscuridad. Sopló con todas sus fuerzas, pero no encontró respuesta. Colocó de nuevo la malla y simplemente se dedicó a esperar, confiada en que había mucha más paciencia en el corazón de un hombre que en el corazón de una larva. Pasaron 10 minutos que para ella fueron largos. Se le escapó un bostezo, se apoyó del tronco dispuesta a esperar 1000 años. Se rascó la barbilla con las 2 manos, apoyó un pie sobre el otro. Se acarició las manos, se comió una uña, cambió 3 veces los pies de posición, se jaló el pelo, se peinó las pestañas, gritó, lloró y se bebió las lágrimas. Hizo en medio de su soledad más de 10.000 piruetas, pero no aconteció nada de lo que esperaba. Finalmente, exhausta, levantó la mirada y la clavó en el cielo para elevar una plegaria, y entonces, en medio de su frustración, quiso ser pájaro para poder volar, pues observó con horror que la astuta mariposa, siguiendo la concavidad del tronco, fue a salir disparada al cielo, porque el tronco de aquella higuera era un cilindro desde donde veían las mariquitas, el maravilloso resplandor de las galaxias. En las noches de mayor inspiración universal, la mariposa la observó desde el aire, se posó en una hoja ya marchita, luego revolteó tiernamente y después se perdió en el añil del cielo. Policarpa se sentó en el tronco, se cubrió la cara con las manos, guardó silencio, se acomodó el pelo en un desesperado acto de vanidad.
Se ajustó bien las zapatillas y antes de marcharse regó aquella higuera con sus amargas y cristalinas lágrimas. El día siguiente se lo pasó en las calurosas calles del pueblo aquel gitano, y después de indagar y de tanto andar, dio con la casa de Policarpa. Y como todos los enamorados de su raza, que de por sí son enamorados y hábiles en el arte de componer los más amorosos versos, escribió uno que dicen los que leyeron que salió de perlas. Escribió uno que dicen los que lo leyeron que le salió de perlas, y luego muy discretamente lo arrojó por la ventana de la triste hermosa. La abatida doncella entró en su alcoba y se sorprendió al ver aquel papelito que yacía en el suelo, seguramente con un mensaje de amorosos pensamientos. Como esperaba algo parecido de capotillo, lo tomó emocionada. Lo abrió y enseguida aspiró aquel perfume silvestre de lavandas que le trajo a la memoria el agradable aroma de las flores del día anterior. Vio aquellas letritas escritas con tinta roja y algo diminutas, pero muy elegantes y sencillas, que así decían: al principio creí que era el campo, pero no, era de la ciudad. Lo que pasa es que amaba el pasto y decía a sus viejos: vamos al bosque en Navidad. En el aire fresco se mecía la flor, enamorada de la mariposa, la niña está. Pisó las piedras, se metió en la hierba, la astuta mariposa vuela. Ay, muchachita, ¿por qué has de llorar? Y debajo firmó con la mejor letra y maravilloso pulso. Muy emocionada quedó Policarpa, con esa escarcha con que se cubre el corazón cuando se está enamorada, se dijo: el gitano, oh gallardo y poeta mío. Luego dobló la nota, se la ocultó en el pecho, pero al dar 2 pasos se le olvidó aquel poema. Así que sacó la nota, la abrió y presa de emoción la leyó de nuevo. El amor, más que un sentimiento, es una conmovedora epístola, un himno a la felicidad, un manifiesto al Dios, a la vida, al pan, al hombre. Es una canción desesperada que seduce y enternece al alma, al nacimiento de lo sublime, de lo hermoso, de lo irreal. El amor irradia una maravillosa luz que cubre de ternura todos los senderos y nutre con su esencia todos los ontanales. Descifra con sabiduría suprema todos los laberintos y da forma a todos los imposibles, porque a diferencia del hombre ignaro que se hunde en el callejón, el amor en el callejón echa raíces y nos agrada con su sombra. Se eleva con más fuerza y con mayores bríos, y más tarde, con la ayuda del sol, del frío, del agua, nos regala la flor más hermosa y más fecunda que germinó en el mundo. Esa flor se nutre de afecto, comprensión, admiración, sinceridad, ternura, motivación, respeto, y llega a transformarse en un clavel maravilloso que es eterno, perfecto y a la vez sagrado, porque emerge con una fe exquisita desde los cráteres, los océanos y las profundidades del alma. Es un cristalino manantial que regala caricias y promete besos, obra maestra de la creación y primer escalón de la fecundación universal. Policarpa, en medio de su confusión de niña, no pudo dejar de sentir ese amor tan tierno que le inspiró el gitano, y así como Capotillo fue el móvil que la alejó de Marcos, asimismo el gitano la inquietaba y empezaba a alejarla irremediablemente de Capotillo. Allí, en medio de su mágica revolución sentimental, Policarpa seguía en sus sueños persiguiendo a esa mariposa, como los niños persiguen con sus risas al carrusel de la alegría.
Aquel gitano tan arrogante y soberbio le había enseñado que más allá del paredón, de las montañas y aún más allá del horizonte, habían otras formas de alumbrar. Y ella, como marinero, perdido en la inmensidad de la noche oscura y tenebrosa, siguió esa estrella, porque el alma persigue todo aquello que le parece dulce y se enamora, sin haber probado tan siquiera un poco de ese néctar. El desespero se convierte en un fantasma que acelera al nervio y hace que surja el embeleso y el deseo al beso. Anhelos tan caprichosos que tarde o temprano terminan por ser una mágica realidad. Al recordar la ternura que le causó aquella pequeña nota, Policarpa se había estremecido porque en ella vio dibujadas todas las peripecias que sufrió en su intento por atrapar a esa mágica mariposa de color pastel, con pequeños matices de tornasoles y alas majestuosas de rojos y radiantes aros, a la cual consideraba suya por el simple hecho de haberla protegido contra el impulso brutal del enfurecido silfo que hacía desesperados esfuerzos por desbaratar sus alas.